Buna enchera eyemo y'okorenda abana gose abasae chingaki echi iga bare omotimoko bw'erusa. Omogambi korwa ase elocation ya Keroka ase etaka nendege nigo anyare koba korwa obosemia buna abana abwo babwenerete korendwa gose abasae babwenerete korendwa chingaki echi iga naende abe buna enchera eyemo y'okoenekia buna omochando gose oborwaire bw'enyaro bw'enyamoreo bonyare kore bore koba bogokeanigwa buna agotomanya omoriki oito Polycarp Okara. Gosangamo nomosina chief oyo iga korwa ase elokesheni iga ya Keroka Township ase rita Kenneth Nyagaka nigo agenderere koba gakorua obosemi gochia ase abaibori kwane ki buna nkorenda bare abana babo naende ne chingaki echi iga ense engima egochengera eiki y'enyamoreo ase atebe ng'a omobaro omonge bw'abasae nigo onyare koba gokwanekigwa gotwara endwari eye iga gento amochire abaibori gotabeka ang'e abana babo. Because abana ba abana baito abange they don't care and you see nowadays ekero okorigereria Gasi teiyo oraebwe, inyore torakorerwa the correct medical check up buna chigasi echi chiarikwa buna echi abasigari, it is a must that you must be taken through that medical care. Kwamanya konyora ng'a medical care abana baito barwarete kare sana, abange barwarire out of aids because of negligence, bagokora amapensi without even taking knowledge and time which is not there. Nyowe gwaikire age yokonyioma, nyioma omekie family. Komentera eng'ana eyio nigo agenderere koba gakogania abaibori koeneki buna nkorenda bare abana babo naende baria bagosoma ase chisukuru ao. Chingaki echi iga bare ase omotimoko, naende nemeyega iga ye Krismasi eyio ebwate emeroberio emenge. Let's try to take time to talk to our children, abaibori manya omwana oyo ng'o bakoba komo, nsabu ki are nere, nki ng'a nki akoba, nki agokora rituko rigima. Because abaibori bande they don't even take care, mbari komanya mwana oye ase are, abaibori chisega ntobwate tokomanya abana aba mbarabwo bare nabarabwo, igo nachia gosaba ng'a this time tiga tobe vigilant kabisa. Nigo boigo agenderere koba gakogikeria chisegi chi'egenka echio chiagenderere koba chikoenekigwa ase egeka bono. Ase boigo agenderere koba gakogania ng'a onye Riorocho rianyare koba rikoenekigwa ase eamate, nigo rigwenerete gosunsuranwa, erio gotanga amabe. So nachia gosaba ng'aki tiango totware chidialogue in our families, otherwise nomaete ng'a assault cases nchiroo, when you fight a person and somebody can sue you, naye ogochia gotwara eproblem. Iga tiga totware totware tolerance between ourselves, naende kende ekero giakorekanire, let's have a dialogue toisaransa twakwana, Nabo okonyora ayachia koba amakong'u aetire. Tiga ango toteeme gokonyana amang'ana ye chiboundary, tiga torigie abagaka batokonyane ribaga tonya kominyokania amang'ana ye chikotini, tiga tobe tobwaterane tore ng'aki to solve this problem. Omoerio oye nigo agenderere koba gakobaboria abanainchi kwane ki buna mbache konyara koba bagosanga chingaki echiga chie Christmas, naboigo gochengera nomorembe, erio gotamboka omwaka buya. Inki okorora omogeni amenyete somewhere ore obwate suspicious character please inform us mono buna etown ima eonchi gosaba ng'aki inye ogogocha komenya etown you must be a good person so if you are in a wrong way or a wrong person your days are numbered you can never do it in Keroka nonye ntobwati anything to eat kobwate kende gionsi okori nonya ne avocado kiatobire buya you can give your neighbor If he doesn't have. Igo nogoteba ng'aki ekero obwate nonye mandasi emeuko nonye netano kea your neighbor even one bag nere atioki bwoye. Naende agosaba ng'a naende rende chineighbor chinde nchire ekero omonto agotiokia tokogenda omochie bwa omonto otachikiri. Gwachikwa kwamanya kogenda oo ekiagera tokomanya ebudget ng'aki ayeagete ekiagera strains nchire oo economically. Igo nachia gosaba ng'a mbuya mono morie echristmas ekiya. Tosamere abana baito baete amatemu. Polycarp Okara.